Ono tokora sauti nyomba iga orole amete chiwe cyane nkubeka bedroom ngitanda kurunze anakia ori ambu yande nyomba nde nare koko kobole abisi abo barura chiwe chichi sticker ya obana to barakishe arafu sangere lionto mira mpesa arafu mambi mbokere uchi account arafu karatiga yonto ngarondo tikija mkubwa kiranga baada karatiga Sabina naki yande yara mpaka wacha kontalira akimbati chida chinge bobe anya no bolito to mbekera njera te urambekero bolito otaranga Yuna bote tukonduka igomenya kungaina ngatete tukonyuma unena kuona urambekero bolito butana konga noro ngo watebe mangano bolito eno chida mbati chiri china nabo kubo bolito shida kesho pana kimaite angu kongtar sibe chiga chichinsiaga nchenga nanga goro monyo skali amafuta nebintu byo gutumia nyumba bune ngatete tukongita zisu natumye tuchibe chai ngese bintu ebigwache tukagora emotumira mwensi nyumba Osentwensi pito gutumia nende kenenge yakora nyumba njengu meti uko sine chenjo tamwira nale chenji kibona kibinte bingi chibese chungi ngichiragore una kimete nate tukarangonya ngabesi 300 muira nerige korenta muira nerite ngongtaripi ngokabesi Sabina itingo kaka siezi kukabesi pi ase tingo kabesi pia I know mo baby ngesa ekiane ne kiao ana kimbia mna tebra asante ndende ono tokora sauti nyomba iga orole amete chiwe cyane nkubeka bedroom ngitanda kurunze so ikachida ikaisana ikomiga afuma nkwere ndo wire ranko yao tokwana nende tera kimwira ribongo utasoya na ngesa toso nyomba nende ukora kinyomba usisware nurusi mattress monyo no chiro ngesa to enso iga o ndorole nora singobeka mwana ke unande wacha kiribona Ayubu kese gente tengo konye nene tera kchibesa reno ngonye tesko gai wana yokina kyukonganya isiko ngese nateka to ndorole nora singokubeka ndebwango nakiye kimetango aboneka namuti ukanga twasoire ngesa nyomba nkone nyomba rutingo so apinde tiri chibesa kitafadhali gaki omete ninki ngota itosoire nyomba ikiagara angesa no mu baby nabo ndagwa Krisimi nore mambe nore pipigi ansari kire para ngwa Krisimi ngote na kienda gali orora sebe seriere onduseli ondetere go chando oseli pipigi nakiri kumanya no chiri mattress maga nakona wika kumanya utarara no ara senchipige turanira rire ngachibete ko se ne nama itakorunza Ayubu aki no nganchite ngwa nchite nyasa imo ndetire ndechibese gaki mwirango akisabu ndengwe omete naye okanga nako chibese kale na utatageti kangu kwaso nyombo netire chibese ometangu ngo charibune ise kutunyora yenje na nakona kumanya tuna no wacha mwanega hanga ometikire akinetire chibese please twende nkwe ayabana ndocho ompimete ngupimete nende ayo ompimete notete kongonya usete kongo ndete kokokonya pina utete itikokonyaka otete kongene ngongena asi okwetenjira bana besikuru kunya kongena ofi kuba ngena ne vesa bibi mandasi abana besikuru nanda ibarweraga witima itinga kese kwacha sende ngokonya anja kitiri mwana besikuru pi nyete kongonya watebe ni wete ndinga tinde na utete itingokonya nabo ngonya tete osanya mone trebese surete to soya na yorore nora ekiagaraye ekiane ni kiago at least manyana ki omugaka gakobeka chibese ga ekiane ni kiago tiye chibe no kunya tinde tena buchari Sabina omoire nande mbakwira nega igango konya ekiaro Okiondo mbaka gukoraro Akia ngente tegiacha baigana chira kotema ndawo se nindu sinore wani bana ya sambira